Punguan na hinaholongan, tagan so tapungka parpunguanta di botari on, pinangido tu sude ruas asa tangkas ma mangihuthon protokol kesehatan. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Hatop do salpu angka ari naung tabolus. Ragam do masa pasingki pasoring di panca ni ngolunta. Adong las ni roha dohot arsak. Adong parjumpangan. Alai adong nang parsirangan. Adong na maruntung. Adong na rugi. Adong na laho dohot na ro. I ma urdot ni ngolunta hombar tu pardalanan ni tingki di tonga ni pandemi Covid-19. Diloas Tuhanta dope hita naeng sahat tu ujung ni taon 2021 on. Di sude na masa i, tangkas do satia Debata mangaramoti hita. Mauliate ma di Debata parholong roha jala pardenggan basa i. Atik pe sipata suhar tu rohanta na masa na tabolus saleleng taon 2021 on, anggo sangkap ni Jahowa tu hita, i ma sangkap hasonangan. Antong hita angka na pinarhamaol ni Jahowa, jala na tongtong masihol di asi ni rohana. Bongot ma hita tu parsaoran na badia, laho mamuji dohot pasangaphon Tuhanta. Ro ma hita marolopolop tu jolona, marende ma hita. Jongjong ma hamuna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan. Asa ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Gok pujipujian dohot mauliate do rohanami tu Ho, ala diramoti Ho do hami mandalani taon 2021, atik pe ingkon mangadopi ragam na masa, lumobi ma pandemi Covid-19, sahat tu ujung ni taon on. Huhamauliatehon hami do ala dipasupasu Ho huriam HKBP di Distrik 8 DKI Jakarta on, patulushon orientasi pangkobasion di HKBP taon 2021, i ma taon pemberdayaan. Asi ma roham di hami, sai dongani ma hami manalpuhon taon on, jala patolhas ma hami mamasuhi taon 2022 sibasabasahononmu tu hami. Dihaposi rohanami do pangaramotionmu di hami. Jala togutoguonmu do hami mangeahi sangkap hasonangan na pinatupami. Ramoti ma huriam mangkangoluhon panjouonmu, saroha sapingkiran hami patupahon lomo ni roham di tonga ni keluarga, huria dohot masyarakat na humaliang hami. Sai tau sangap ma di goarmu ngolunami, jala las ni roha naung pasupasu tu na humaliang hami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamuna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 753 ayat 1. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguanta ujung taon on, na tarsurat di 5 Musa 16 ayat 19. Ndang jadi papeolonmu uhum, ndang jadi ho marnidanida bohi, jala ndang jadi jaloonmu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalikbalik parhataan ni halak na tigor. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 695 ayat 1. Manang piga jom nari, sahat ma hita tu ujung taon ni taon 2021. Bongotanta ma taon 2022. Molo tatailihon tu pudi, pardalanan ni ngolunta di taon on, jotjot do mabiar hita ala ni pandemi Covid-19 i. Ragam do pangontakna tu ngolunta. Adong do na agoan di na hinaholongan, adong agoan di ulaon, adong na moru pansamotan. Di parsaoran siganup ari pe, ndang tarbahen hita dope songon riburna di tingki andorang so masa dope pandemi. Sahat do panginonana tu huria, ai ndang tarbahen hita dope marminggu dohot marnatal mansai torop di bagasan gareja on. Manjaga ruhut hahipason, ala ni molo tolhas dope hita nuaeng tu ujung ni taon on, ingkon hatindangkononta do. Ebenezer, rasirasa nuaeng didongani Tuhan i do hita. Saleleng taon 2021 on, ragam do angka na tasangkapi di ngolu ni marsasahalak, rumah tangga, nang di huria pe. Adong do i na tulus, alai sai adong dope na sundat. Di angka sangkap naung tulus, hamauliatehononta do tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala asi ni rohana na patulus sangkapta, na hombar tu sangkapna di hita. Alai di angka na so tulus dope, tagamon mandele manang marungutungut hita tu Tuhanta? Ale Tuhan, sai ajari ma hami mangantusi lomo ni roham di ngolunami. Unang madabu hami di pardelean dohot pangututan, molo so tulus sisangkap ni roham. Di pardalanan ni angka tingki naung tabolus di tano on, tauji ma bahen rujiruji tu dirinta be. Tasungkun ma tu dirinta. Nunga tapangke partingkian naung tabolus tu angka ulaon na denggan? Sotung do angka partingkian i marsalpuan, so adong na taula agia aha pe, manang tapangke partingkian i tu ulaon na so hinalomohon ni Debata? Alani, di bagasan unduk dohot serep ni roha, jongjong ma hita di adopan ni Tuhanta, patede sude dosanta. Jongjong ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Amanami, hujou hami do goarMu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami, huparhatutu hami, di na mamangke partingkian na binasabasahonMi, ndang singkop dope hami di bagasan hamanaton mamereng, manangkasi parulaonnami, songon angka na marroha. Ai sipata dope marsalpuan tingki, hape ndang boi dope huulahon hami singkop angka na hinalomohon ni roham. Balinsa angka na huhalomohon hami do jot huhalaputi hami. Sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea, di AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondonianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hundul ma hamuna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 690 ayat 1. Hata ni Debata turpuk di hita di parpunguan ujung taon on, i ma na tarsurat di Epesus 5 ayat 13 sahat tu ayat 16. Alai gabe patar do i saluhutna, tinoruan ni na tiur i, ai nasa naung dipapatar, tiur ma i. Dibaen i, ninna do, tarsundul ma ho na tarhodong, jala hehe ma sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus ma ho. Antong, manat ma hamu mamereng manangkasi parulaonmuna, songon angka na marroha, unang ma songon angka na hurang roha. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 691, laos jongjong ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamuna. Boa-boa, di parpunguan bodari ujung taon tanggal 31 Desember 2021. Na parjolo, parpunguan bodari ujung taon. Sadari on i ma parpunguan bodari ujung taon. Dung simpul jamita, papungu pelean do hita bahen tumpakta tu dana pensiun HKBP. Paduahon, buku Barita Jujur taon 2021 manang Berih. Adong do buku Barita Jujur taon 2021 manang Berih di hurianta. Tajalo be ma i hombar tu nomor indukta be. Boi ma tajalo di sekretariat gereja manang tu sekretaris. Na patoluhon, parpunguan parsirangan ni taon 2021-2022 pukul 00. Ari Sabtu tanggal 1 Januari 22 pukul 00, i ma kebaktian taon baru 2022. Pinangido tu sude keluarga asa tapatupa ibadah di bagasta be. Buku acara boi ma tajalo di pintu kaluar. Pelean naung tapapungu boi ma tapasahat tu gareja. Paopathon, parpunguan taon na baru 1 Januari 2022. Marsogot tanggal 1 Januari 2022, i ma taon na imbaru. Marpungu do hita songon papunguan na somal masuk pukul 9 WIB, laos papungu pelean do hita baen tumpakta tu ulaon naposo bulung HKBP. Dung simpul parmingguan on, dipatupa do open house na manjabui i ma sude pandita HKBP Kebayoran Baru maringanan di samping gareja. Palimahon, pasahat pelean tu jolo. Hombar tu surat nomor 573/D8-DKI/12-2021, taringot tu pasahat pelean khusus tu masyarakat na terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan dohot banjir di Tapanuli Selatan. Mardomu tusi, di ari Minggu tanggal 2 Januari 2022, pasahat pelean tu jolo do hita laho tumpakta tu tanggap bencana manang TaB. I ma boaboa di hita di botari on. Saonnari tabege ma barita jujur taon manang BRI dohot laporan parhepengan. Horas amang inang. Izinkan saya membacakan laporan BRI HKBP Kebayoran Baru 2021 yang ditulis oleh Amang Pendeta Timbul Sitanggang. Shalom. Kita bersyukur pada Tuhan Yesus, Raja Gereja, atas kasih-Nya, gereja kita dapat melaksanakan kesaksian, juga pelayanan untuk kemuliaan nama-Nya, meski kita tengah menghadapi pandemi COVID-19. Perjalanan pelayanan kita. Yang pertama, ibadah Minggu. Ibadah Minggu tetap kita selenggarakan dalam ibadah bahasa Batak pukul 8 dan bahasa Indonesia pukul 10 dengan live streaming. Sebagai jawaban kita atas ancaman virus COVID-19 yang tengah mewabah. Pandemi ini tidak menyurutkan orang percaya, terlebih jemaat HKBP Kebayoran Baru untuk memuliakan Tuhan Yesus. Malahan, mimbar penyembahan semakin bertambah, tidak hanya di gereja, sudah berdiri juga di tiap-tiap rumah kita masing-masing. Demikian juga ibadah sekolah minggu remaja. Akan tetapi, syukur kepada Tuhan, doa-doa kita dijawab, wabah pandemi mulai surut. Awal September 2021, kita mulai ibadah dengan pola hybrid, ada yang di gereja, ada yang di rumah dengan mengikuti secara live streaming. Yang kedua, para halado. Para halado tetap melaksanakan fungsi-fungsi haparhaladoonnya. Sermon berjalan secara Zoom, tetapi mulai tanggal 2 September 2021 sudah mulai onsite. Tahun ini kita mendapat berkat dari Tuhan. Ada lima tambahan tenaga pelayan yang sedang mengikuti pembelajaran sebagai sintua, yaitu calon sintua Boman Batubara, calon sintua Sophia Rajagukguk, calon sintua Oni Panggabean, calon sintua Bona Sitorus, dan calon sintua Anita Sihombing. Juga, gereja menyambut gembira Sintua Riri boru Simarmata terpilih menjadi anggota MPSD, Majelis Pekerja Sinode Distrik, periode 2020-2024 pada Sinode Distrik DKI Jakarta yang diselenggarakan tanggal 20 Agustus 2020. Pada rapat MPSD tersebut, Sintua Riri terpilih menjadi Bendahara Distrik 8 DKI Jakarta. Kita juga melepas parhalado sintua memasuki pensiun, yaitu Sintua Bomen Lumbanraja, pelepasan pensiun tanggal 2 Mei 2021, dan Sintua Parluhutan Hutahaean, pelepasan pensiun tanggal 12 Desember 2021. Kita bersyukur kerja sama pelayanan parhalado partohonan dan non-partohonan, juga dengan para pendeta, tidak saja yang di Kebayoran Baru, bahkan dengan pendeta HKBP Kebayoran Gandaria dan HKBP Tridharma dapat berlangsung dengan baik. Yang ketiga, pelayanan. Pelayanan ibadah Minggu berlangsung dengan baik meski dengan pola live streaming. Akan tetapi, September 2021, seiring mulai meredanya pandemik COVID-19, telah terlaksana ibadah dengan kehadiran jemaat terbatas dan mengikuti prokes yang cukup ketat. Kita berdoa, tidak terlalu lama pandemi ini boleh reda. Pelayanan sermon-sermon kategorial dan ibadah partangiangan sektor kita lakukan melalui Zoom. Tentu ini jawaban akan pandemi ini. Kendalanya adalah seringkali koneksi internet mengalami sedikit gangguan, juga pengajaran kepada anak-anak kita yang mengikuti katekisasi sidi. Apresiasi boleh kita sampaikan kepada para ketua dewan, koinonia, marturia, dan diakonia, majelis perbendaharaan, juga sekretaris huria dan bendahara huria yang terus dengan sungguh-sungguh memotivasi jajaran pelayanan yang ada di dewan masing-masing. Sehingga meski kita menghadapi pandemi, tetapi pelayanan boleh terlaksana dengan baik. Tidak ketinggalan para ketua-ketua seksi yang sangat bersemangat menyumbangkan ide dan waktu, bahkan materinya untuk menunjang pelayanan itu sendiri. Kami kagum dengan Bapak Ibu sekalian. Teruslah berkarya untuk kemuliaan Tuhan. Secara khusus juga bagi para pelayanan non-partohonan, guru sekolah minggu, pendamping remaja, song leader, tim IT, pemusik, dan para anak-anak kami pelayanan kebaktian sore, panitia renovasi gereja, panitia pesta gotilon, kelompok senam sehat, terutama tim rumah tangga dan panitia Natal. Kami sangat bahagia dengan ketulusan pelayanannya. Tuhan Yesus memberkati saudara-saudari sekalian. Kerinduan untuk melayani dan bergaul dengan firman Tuhan kami rasakan sangat tinggi di tengah jemaat kita. Oleh karena itu, setelah melihat kesungguhan peserta dari pelatihan pembawa renungan, bahwa yang paling dirindukan bukan menjadi pengkhotbah, tetapi bagaimana supaya ada wadah saling memberkati dan tumbuh bersama dalam iman yang bergaul dengan firman Tuhan. Untuk itu, dalam tahun 2022 yang akan datang, dengan mengusung tema Tahun Kesehatian, adalah tepat apa yang sudah kita putuskan dalam rapat huria tanggal 5 Desember 2021, agar gereja kita menyelenggarakan kelompok baca Alkitab dengan bimbingan pendeta kita, dan kita namai kelompok tersebut adalah kelompok tumbuh bersama, biarlah boleh terwujud. Kita juga kiranya boleh melanjutkan kegiatan doa bersama. Mohon pemulihan dan kesembuhan bagi yang sakit, yang dikoordinir Dewan Diakonia, tetap menjadi agenda rutin kita. Demikianlah garis besar perjalanan pelayanan kita tahun 2021 ini. Banyak yang kita lakukan yang tidak dapat saya sampaikan di sini. Lengkapnya boleh kita baca dalam buku Berih yang telah tercetak. Kita juga akui banyak yang tidak dapat kami jangkau dan kerjakan. Untuk itu, kami mohon maaf bagi kita sekalian. Ini adalah tahun terakhir saya menyampaikan catatan pelayanan. Selanjutnya, sesuai surat SK dari pimpinan HKBP, kami akan melanjutkan pelayanan sebagai pendeta fungsional di HKBP Depok Timur. Maka, tidak berlebihan bila lewat momen ini, saya, Pendeta Timbul Sitanggang, atas nama pribadi dan keluarga menyampaikan selamat tahun baru dan mohon kami diampuni akan kelemahan dan kekurangan kami. Tuhan Yesus memberkati. Yang keempat, keuangan akan dibacakan tersendiri oleh bendahara huria atau majelis perbendaharaan. Yang kelima, panitia renovasi. Mereka telah melaksanakan sesuai dengan kemampuannya. Namun, karena situasi pandemi Covid, selanjutnya pada sermon parhalado tanggal 3 Juni 2021, panitia sudah memberikan laporan pekerjaannya kepada parhalado dan disambut dengan baik oleh parhalado. Untuk itu, sermon menetapkan untuk melanjutkan pembangunan yang belum tersentuh atau yang belum dapat dikerjakan diserahkan kepada majelis perbendaharaan. Akhir kata, catatan pelayanan ini kami sampaikan dalam suasana sukacita. Doa kami, kiranya Tuhan Yesus, Raja Gereja, memberkati segenap jemaat dan parhalado. Besar harapan kami ke depan pelayanan dan pelayanan dipenuhi damai dan sukacita, jauh dari perpecahan. Bagi mereka yang sakit, Tuhan Yesus memulihkan. Bagi yang menantikan jodoh, kiranya Tuhan Yesus mempertemukannya sesegera mungkin. Bagi yang mendambakan keturunan, Tuhan Yesus menganugerahkannya ke pangkuan saudara-saudari sekalian. Juga yang mendapatkan pekerjaannya, biarlah memperoleh pekerjaan yang layak dan diberkati Tuhan. Biarlah sesegera mungkin dianugerahkan Tuhan bagi kita sekalian. Amin. Jakarta, 31 Desember 2021. Salam kasih dari kami, Pendeta Timbul Sitanggang, M.Th., pimpinan jemaat. Sekarang tiba saatnya kita mendengarkan laporan keuangan. Horas amang inang, syalom, salam sejahtera bagi kita semua. Menindaklanjuti laporan kegiatan yang sudah disampaikan tadi, kami akan menyampaikan secara singkat laporan keuangan gereja kita HKBP Kebayoran Baru 2021. Data-data selengkapnya secara detail nanti dapat kita baca dalam berih yang mungkin nanti setelah kebaktian ini bisa diambil, yang sudah disediakan oleh gereja kita. Yang pertama, keuangan HKBP Kebayoran Baru. Terima kasih kepada Tuhan dan juga kepada seluruh jemaat, di mana keuangan HKBP Kebayoran Baru selama tahun 2021 berjalan dengan baik, meskipun gereja kita melaksanakan ibadah secara online, dan akhir-akhir ini juga ada onsite, dan juga masih dalam suasana pandemi Covid, keuangan gereja HKBP Kebayoran Baru berjalan dengan baik, dan sampai dengan akhir tahun ini terdapat surplus sebesar 594.441.000. Terima kasih kembali kami ucapkan kepada kita semua yang tetap mendukung gereja kita dalam doa dan juga dalam materi. Yang kedua, penerimaan. Tahun 2021, gereja kita menganggarkan penerimaan sebesar 5,2 miliar. Memang jika kita lihat secara keseluruhan bahwa realisasi penerimaan belum mencapai seperti yang kita targetkan. Hal ini banyak berbagai hal yang mempengaruhi kepada kita, di mana juga kita tahu suasana pandemi masih juga mempengaruhi dan berakibat terhadap kondisi perjalanan gereja kita. Realisasi penerimaan untuk tahun 2021 tercapai sebesar 4,2 miliar. Namun, kami juga gereja sangat berterima kasih karena walaupun penerimaan tidak tercapai, tapi ada juga beberapa sektor yang tercapai, yaitu persembahan melalui virtual. Persembahan melalui online bisa meningkat, dan ini menjadi suatu hal yang sangat menggembirakan bagi kita, dan puji syukur terhadap Tuhan yang tetap memberikan kesempatan bagi kita untuk memberikan persembahan dalam suasana pandemi ini. Yang ketiga, pengeluaran. Kita merencanakan pengeluaran anggaran sebesar 5,2 miliar. Kita anggarkan sebesar itu karena kita tetap beranggapan bahwa kegiatan kita tetap berjalan sesuai kondisi normal. Karena ada hal-hal yang lain yang mungkin tiba-tiba kita anggarkan, misalnya dalam kondisi seperti ini, pembelian alat-alat virtual, pembelian alat-alat IT yang sekarang kita gunakan, itu juga menjadi kita anggarkan. Tetapi memang setelah tahun berjalan, realisasi pengeluaran kita hanya sebesar 3,8 miliar. Ini mungkin terjadi karena ada beberapa kegiatan yang tidak tercapai dan juga ada kerjasama di antar dewan sehingga menekan biaya-biaya yang kita keluarkan. Dari rencana pengeluaran 5,2 miliar, kita realisasi sebesar 3,8 miliar. Dan yang terakhir, secara keseluruhan, terima kasih puji Tuhan, saldo akhir tahun HKBP Kebayoran Baru untuk akhir tahun 2021 adalah sebesar 2 miliar 239 juta rupiah. Tapi ini belum termasuk pengeluaran sementara yang masih belum dipertanggungjawabkan. Demikianlah amang inang laporan keuangan yang saya sampaikan pada akhir tahun ini. Kembali saya katakan bahwa nanti detailnya akan bisa kita baca dalam berih yang akan dibagikan. Terima kasih kami ucapkan sekali lagi kepada seluruh jemaat, di mana kita tetap bersama-sama mendukung berjalannya pelayanan gereja. Terima kasih, selamat tahun baru, puji Tuhan, Tuhan memberkati. Mandok hata mewakili ruas ni huria. Horas ma di hita saluhutna. Salom. Yang terhormat Amang Pendeta Resort HKBP, Amang Timbul Sitanggang, dan para pendeta yang lain mungkin yang pada kesempatan ini juga tidak hadir di sini, Pendeta Bintang Siregar, kemudian Pendeta Ferison Roski, ya, Razoki Pasaribu, Ampilas Saritonang, demikian juga Hercules, Pendeta Gandaria. Amang inang yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Puji syukur ke hadirat Tuhan kita yang telah memberikan kepada kita berkat anugerah sehingga kita semua bisa hadir dalam kegiatan tahun ini hingga perayaan Natal yang baru saja kita ikuti bersama dalam perlindungan Tuhan. Saudara-saudari yang terkasih, tidak terasa kita sudah berada di penghujung tahun 2021. Sudah banyak pengalaman dan kisah yang kita lalui, pun demikian peristiwa-peristiwa yang terjadi dalam setiap harinya. Waktu terus berlalu, pertemuan kita terjadi silih berganti. Ada suka dan ada pula duka. Semua hal tersebut kiranya sudah kita lalui bersama, juga tetap dalam perlindungan Tuhan. Terlebih lagi dalam Tuhan, dalam 2 tahun terakhir ini, kita semua masih berjibaku melawan pandemi, mulai dari yang tahap pertama sampai gelombang kedua, bahkan pada akhir ini juga virus Omikron juga sudah mulai berkunjung dan bertamu di negara Republik Indonesia ini. Beragam program kegiatan jadi mandek alias terhenti. Pun demikian dengan aktivitas lainnya yang menuntut diberlangsungkannya kegiatan tatap muka. Namun, dengan rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, pelayanan ibadah setiap minggu, sermon, sermon kategorial dan partangiangan sektor masih kita ikuti walaupun secara live streaming. Kesempatan ini saya mewakili Jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih kepada segenap parhalado, sintua, dan para pendeta juga yang telah berlelah sehingga walaupun dalam masa pandemi, kegiatan pelayanan masih terus dapat dilaksanakan. Pelayanan kesukaan maupun pelayanan kedukaan dan lain-lain. Amang inang yang terkasih, akhir tahun 2021 adalah momentum yang bagus bagi kita untuk melakukan perenungan sekaligus introspeksi diri. Banyak hal-hal krusial yang bisa kita koreksi secara mandiri, mulai dari mencatat daripada rencana-rencana kita, bahkan program-program kita, dan mengukur sejauh mana impian yang dulu pernah menjadi resolusi kita hingga tidak berlarut-larut dalam kegagalan. Sungguh, sungguh kegagalan itu adalah hal yang biasa bagi setiap orang yang sedang berusaha atau melaksanakan kegiatan dan program. Pada momentum akhir tahun 2021 ini, kami, jemaat, kita bersama-sama memeriksa diri dan hati-hati, dan hati kita masing-masing, serta jangan pula terlampau dalam meratapi kegagalan. Mengajak untuk kita menghitung hari-hari yang telah kita lalui, menghitung berkat Tuhan dalam kehidupan kita, dan memperhatikan teguran Tuhan dalam sepanjang tahun 2021 yang sebentar lagi kita lalui. Sehingga menjelang tahun baru ini, kita boleh merenungkan resolusi yang akan kita capai pada tahun depan. dan membawakannya dalam doa ke hadirat Tuhan, sehingga nama Tuhan boleh dipermuliakan serta menjadi berkat banyak orang. Berbahagialah dalam menyambut tahun baru dan menjadi kesempatan lain untuk kita menjadi lebih baik. Akhir kata, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat, kesempatan umur, dan kesehatan yang didapat hingga hari ini. Selanjutnya, marilah kita berdoa agar kita menjadi pribadi yang lebih baik sejak hari ini dan selanjutnya. Salam, selamat hari Natal, dan selamat tahun baru. Sekian dan terima kasih. Syalom, horas. Parjolo tapasahat ma pujipujian dohot hamauliateon tu adopan ni Debata Amanta pardenggan basa i marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus, na mandongani hita, boi hita sahat di ujung ni taon 2021 on. Mansai godang na masa na tabolus di taon 2021 on, godang do keluarga kehilangan anggota angka melalui angka sahit, terutama ma dampak Covid-19 on. Godang na mengalami goncangan ekonomi, alani kehilangan pekerjaan, tagihan macet di angka pengusaha, dohot angka keterbatasan kesempatan di siala keterbatasan angka peluang di tongatonganta. Alai tongtong do pasahatonta gok puji dohot hamauliateon tu Tuhanta pardenggan basa i. Alana di segala pembatasan dan keterbatasan di aturan ni pamarentanta, mardalan do kebaktian melalui live streaming, bahasa Batak, bahasa Indonesia, sekolah minggu dohot remaja. Mardalan do angka partangiangan dohot koor sektor dohot kategorial secara virtual. Mardalan do pelayanan penghiburan tu angka keluarga na marsitaonon. Mardalan do retret parompuan secara virtual, jala mardalan do parguru malua secara virtual. Alani teknologi gabe boi hita melakukan angka acara ibadah penghiburan tanpa batas waktu, tanpa batas tempat. On do sihamauliateonta tu Tuhanta, jala di angka talenta na bertugas, na adong di gerejanta na bersedia mangalehon tingki dohot gogona, gabe boi gerejanta dohot bertransformasi digital, asa pelayanan gereja on boi torus mardalan tanpa ada batas waktu dan batas tempat. Jala di tingki on ma hami angka parhalado mangido maaf tu hamuna sude jemaat HKBP Kebayoran Baru. Husahaon hami do mansai godang do kehurangannami na melayani jemaat dalam pelayanan kebaktian, pelayanan keluarga, dohot angka pelayanan na asing dope. Di partongaan ni bulan on, bulan Januari on, naeng berpisah ma hita dohot uluanta Pendeta Timbul Sitanggang, M.Th. Gok mauliate ma tapasahat tu amang i dohot keluarga di sude parsaoranta na saleleng on. Jala margogo ma amang i dohot keluarga di inganan na imbaru i, jala pos do roha di bagasan pangaramotion ni Tuhanta do amang dohot keluarga. Satongkin nai naeng masuk ma hita tu taon na imbaru, taon 2022 on, taon penuh ketidakpastian. Alana varian-varian baru pandemi Covid yang terus mengancam keluarga, tong dope di sekitarta. Rap martangiang ma hita, asa lam dumenggan na dope pelayanan ni angka parhalado na martohonan dohot na so martohonan marhite pasupasu ni Tuhanta. Hami pe martangiang ma tu Tuhanta asa dipasupasu jala dipargogoi Tuhanta ma saluhutna di taon 2022 on. Laho mandalani sude pargulmiton ni ngolunta, marlipat ganda ma angka pasupasu dilehon Tuhanta tu hita, dialusi Tuhanta ma sude angka tangiangta. Alani mansai porlu pajonokonta tu Tuhanta, mamuji jala pasangaphon Ibana marhite pujipujian, renungan hata na badia ni Tuhanta na adong di Bibel na dohot na tangiang mangido panguripion tu tongatonga ni Tuhanta, laho mandalani tahun 2022 on. Pir ma Tondinta jala Jahowa ma Debata donganta, laho mangalangka berpengharapan dalam ketidakpastian, songon na tarsurat di Josua 1 ayat 9. Jala salpu ma na buruk. Selamat datang ma taon na imbaru. Na gabe sitioponta i ma Josua 1 ayat 9, tetap ma hita berpengharapan dalam ketidakpastian. Songon i ma hata sian hami parhalado. Horas ma. Tabege ma koor virtual sian Satahe. Di setiap langkahku mengayun terlepas, Kau selalu membimbingku. Di setiap tempat ku datang dan arungi, Kau selalu di dekatku. Di setiap saat ku suka maupun duka, Kau berada di sisiku, menjagaku. Betapa besar kasih-Mu padaku, oh Tuhan Maha Kasih. Betapa besar berkat yang Kau berikan, oh Tuhan Maha Sayang. Betapa besar kuasa-Mu kurasa, betapa besar cinta-Mu padaku, oh Tuhan kudus, ku bersyukur pada-Mu. Tuhan, diriku penuh dosa pada-Mu, ku tak layak memohon. Bagiku dosa selalu di hatiku pada setiap waktu. Namun betapa besar kuasa-Mu kurasa, betapa besar cinta-Mu padaku, oh Tuhan kudus, ku bersyukur pada-Mu. Di setiap langkahku mengayun terlepas, Kau selalu membimbingku. Di setiap tempat ku datang dan arungi, Kau selalu di dekatku. Di setiap saat ku suka maupun duka, Kau berada di sisiku, menjagaku. Di saat demi saat yang kulalui, Tuhan selalu sertaku. Di tahun demi tahun yang berjalan, Tuhan selalu sertaku. Betapa besar kuasa-Mu kurasa, betapa besar cinta-Mu padaku, oh Tuhan kudus, ku bersyukur pada-Mu. Semakin nyata kasih-Ku yang tertumpah di dalam jemaat-Mu. Semakin banyak cinta-Mu yang berbuah di dalam gereja-Ku. Ini ajaib dan mulia kasih-Mu, ya Bapa. Perkasa kuasa-Mu tiada bertara, oh Tuhan kudus, ku bersyukur pada-Mu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 693 ayat 1 sahat tu udutna, huhut ma tapasahat pelean parjolo dohot pelean paduahon. dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, barita na uli di parpunguanta, parpunguan ujung taon, di apala tingki on, dienet sian buku Panurirangon ni Jeremia, bindu na pa-29-hon, ayat na pa-10-hon sahat tu ayat 14. Hujaha ma di tongatonganta, songon on ma hata ni Debata. Ai songon on do hata ni Jahowa, molo dung gok na 70 taon i di Babel, ebatanku ma hamu dohot pasintongkon tu hamu bagabagangku na denggan i, asa mamboan hamu mulak tu inganan on. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Jadi pajoujoumuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe togihononku ma hamu. Jala luluanmuna ma Ahu, laos jumpang hamu, molo tung dilului hamu Ahu sian nasa rohamuna. Jadi jumpang hamu ma Ahu, ninna Jahowa, jala mulak bahenonku angka na tarbuang sian hamu, jala papunguonku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan haambolonganmuna na sai laon na hubahen i, ninna Jahowa, jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatonmuna hian laho tarbuang. I ma anggo sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, turpuk on i ma surat manang apoapo ni Jeremia tu bangso na tongon tarbuang di Babel, i ma bangso Israel. Sasintongna sangat miris do bangso on. Nasida sasintongna tidak begitu siap laho mangadopi, alai boha bahenon, ala ni tangkangna, ala ni jungkatna, ndang sai marsihohot di bagasan Tuhanta i, gabe ujungna Tuhan harus memulihkan. Jadi sasintongna bukan penghukuman na naeng taida. I do asa nang hurianta mamereng ruhut parmahanion do parjolo. Allah ingin memulihkan, marmahani. Jadi di bagasan parmahanion i adong semacam teguran. Jala memang hansit do halak na ditegur, apalagi orang dewasa kalau ditegur dia, jala orang yang beradab dan beretika, kalau dia ditegur tentu itu sesuatu yang sangat sakit daripada banting-banting manang lincing-lincing. Allah naeng memulihkan, Debata naeng dipulihkan. Jadi skenarionya i ma 70 taon do rencananya. Alai tutu, molo tajaha sabalikna di balik ni turpuk on, molo di bindu 28, didok adong do panurirang pargapgap di tongatonga nasida, i ma si Hanaya, ya kan, anak ni si Asur, panurirang na sian Gibeon. Anggo mangihuthon Hanaya, ai holan 2 tahun do on. Jadi tontu bangso i terpecah perhatian dan pemikirannya. Sebagai halak pardosa ingin lebih cepat, lebih bagus. Unang holan, unang sampai 70 tahun. Jadi, angka dongan, ada hal na naeng idaonta, apalagi di turpuk, di kondisita saonari, bahwa nunga mansai godang hamaolon taadopi. Godang angka penderitaan, godang angka kesengsaraan, bahkan godang angka dongan na terpaksa harus kehilangan atau terpisah dengan tu angka na hinaholonganna, ala ni penyakit, ala ni bencana na rongom di tongatonga ni bangsonta, di tongatonga ni ngolu ni portibi on, bahkan hampir sude hajolmaon na di sisik ni tano on mengalami hamaolon akibat tebaran ancaman virus corona i. Tapi sasintongna apa yang harus kita lakukan? Apa yang harus kita upayakan? Huria na niasian ni Tuhan Yesus Kristus, naeng idaonta bahwa sasintongna dalam segala kondisi sebaiknya kita harus terhubung dengan Tuhanta i. Sebaiknya kita harus tetap hot di pangkirimon na mangolu di tonga-tonga ni haporseaonta, pardalanan ni haporseaonta i, asa unang marisuang parsombaonta, asa unang marisuang pardalanan ni partondionta na sailaon. Boasa? Ai i do na dilakukan oleh bangso i ketika mereka mengalami kemakmuran, kebahagiaan, dan sukacita, mereka tidak terhubung dengan Tuhannya, sehingga terjadi ma angka penindasan, terjadi ma angka perampasan, dan lan na asing. Sangat miris. Bangso on ndang siap gabe bangso yang terbuang. Ala boha? Ala tagan di masa jaya mereka. Ketika Daud memimpin, bangso on meroket, melejit. Bahkan sampai ketika Salomo muse memimpin, mereka semakin meroket. Pada kejayaan seperti itu, disadari nasida, kami ini sebenarnya adalah umat pilihan, orang perjanjian. Dan tentu ndang adong be na boi dos dohot hami. Ndang adong be na boi dos dohot hapistarannami, hamoraonnami. Alai di akhir-akhir masa pemerintahan Salomo, mereka mulai meroket, bahkan meroket tu toru, terjerembab tu toru, bahkan kandas, terpecah dua. Ada yang Israel Utara, ada yang Israel Selatan. Masing-masing dengan keegoannya, masing-masing dengan keserakahannya. Bangsa pilihan akhirnya menjadi bangsa buangan. On do na sangat menyakitkan. Ini sangat menyakitkan. Kenapa? Allah tidak lagi terhubung dengan mereka. Alani, angka dongan, kita tidak ingin melihat kondisi na masa on berdasarkan perspektif situasi on nuaeng. Alai na pasti, molo tung pe godang angka suka, angka manang angka duka na taalami di tahun 2021, harus terhubung dengan Tuhan. Apalagi molo keadaan penderitaan. Ketahuilah, penderitaan itu adalah bukti samar bahwa di depan Tuhan sudah mempersiapkan sesuatu yang luar biasa. Alani dibutuhkan ketangguhan kita dalam beriman. Dibutuhkan ketangguhan kita untuk memposisikan diri kita tetap sebagai umat kudus milik Tuhan. Buktinya bahwa Tuhanta i mempersiapkan mereka untuk merehabilitir bangsa i, bukan hanya untuk direnovasi atau dirobah hanya dari segi kekayaan. Hanya dari segi, katakanlah, kejayaan, daong. Ai didok ibana do mansai tangkas, i ma, molo tajaha di ayat 5, ayat 4 dohot 5 ya. Songon do hata ni Jahowa Zebaot Debata ni Israel tu saluhut naung tarbuang angka na hubuang sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu angka bagasmu, laos ingani hamu, pungka hamu angka porlak, laos pangan hamu parbuena, buat hamu ma parompuan bahen jolmamu, asa tubuhon anak dohot boru hamu, parrohahon hamu ma anakmuna, jala borumuna, boruhon hamu ma borumuna, asa tubuhon anak dohot boru nasida, asa sopar hamu. Ringkoti hamu ma huhut hasonangan di huta habuanganmuna i. Ya, jala manang di dia hamu, di sia hamu, di inganan habuanganmuna i, di Babel i, tong ingot hamu martangiang. Tangiangkon hamu ma inganan parmiananmuna i. Allah ingin memulihkan. Jadi pemulihan itu menyeluruh. Alai tutu mardongan saotik lincing-lincing. Boasa ingkon dipulihkan? Ala memang nga sanga adong. Yang pulih itu sudah sanga ternoda. Alani huria na niasian ni Tuhan Jesus Kristus, nas ini, hata ni Debata on, marsaringar nuaeng di tonga-tonganta, apala di partangianganta di ujung taon on. Tontu molo sahat hita tu situasi sisongon on di ujung taon, ganup taon do taadopi jala tabaen parpunguan on, aha do na naeng dohononna? Parjolo on ma ombas na umuli di hita laho marruji-ruji, laho mengintrospeksi pardalanan, bukan hanya perjalanan karir, bukan hanya perjalanan pekerjaan atau perjalanan rumah tangga, naeng dohot pardalanan ni haporseaonta. Tagan dilehon Debata las ni roha di ho, ai di dia ho? Diingot ho do mandok mauliate di Tuhan i? Diingot ho do marsomba tu Ibana? Diingot ho do mandok, ndang ala ni lagungku do on Tuhan, ndang ala ni burjungku, ndang ala ni malongku umbaen na dapot hu songon on, dapot hu S3, dapot hu karejo songon on, dapot hu songon on, boi ahu songon on. Daong. Apakah kita mengingat itu? Ketika kita mendapatkan kebaikan atau berkat, apakah kita tahu mengatakan, "Tuhan, ini bukan karena hebatku, bukan karena kuatku, tetapi karena anugerah"? Uju ro arsak manang na so dihalomohon ni roham. Aha do didok ho? Diburai ho do ari hatutubum? Diburai ho do Tuhanta i? Manang didok ho, dituntut ho do Tuhanta i? Ya Tuhan, mengapa aku harus mengalaminya? Kenapa bukan dia? Daong. Mari kita lihat perjalanan kehidupan kita. Alani molo sahat hita tu ujung ni taon on, satu hal na naeng idaonta jala botoonta. Sasintongna, ndang ala ni burjunta. Sahali nai, ndang ala ni burjunta. Ndang ala ni jago ni haporseaonta. Ndang ala ni jago ni manang balga ni botohon manang kekuatanta. Ini adalah anugerah. On ma ombas tingki na uli lebih memaknai kasih Tuhan yang luar biasa na ro tu hita. Ala ai mansai godang, holan angka na meninggal ala ni Covid pe di sandok portibi on marjuta. Untuk ukuran Indonesia, di atas 140.000 ya. Ini luar biasa. Muse, adong muse na monding ala ni gempa. Gunung meletus. Tapi kita terhindar dari sana. Pertanyaannya, akankah kita orang yang lebih beriman dari mereka itu? Akankah kita orang yang lebih baik dari mereka itu? Atau kita orang yang lebih suci dari mereka? Oh, tidak. Sampai sekarang kita masih orang-orang yang dikasihi. Tapi mereka bukan orang yang dihukum. Tapi banyak cara Tuhan untuk memberikan pembelajaran bagi kita. Molo taingot i, botoonta ma amazing grace. Luar biasa. Sungguh besar kasih Tuhan. Alani, on ma ombasna firman Tuhan, hata ni Debata, sadari on mangalehon poin pertama tu hita adalah, pertama, mau berubah dan mau berdamai dengan diri kita. Parjolo sahali ingkon olo hita mardame tu dirinta. Sipata nang pe holan hundul hita, sai jotjot do hita marbadai dohot hita sandiri. Di ateatemi nang, di rohami nang, ateate dohot pingkiranmu, jotjot ndang boi dos. Na dison dohot na dison ndang boi dos. Huhut jotjot marporangi. Nilehon do, ndang do. Niasian do donganan, ndang do. Niprotes do, ndang do. Ujungna molo monang sibolis, bab-bab ma inna kan. I do na boi halak mambaen stres. Molo turpuk on marsaringar di tonga-tonga ni halak na di habuangan, marsaringar nuaeng di tonga-tonganta na so terbuang, marsaringar nuaeng di tonga-tonganta orang yang merdeka dari perbudakan iblis, orang yang merdeka dari kuasa kegelapan karena dimerdekakan oleh kasih Tuhan di dalam Yesus Kristus, maka waktunya kita mengatakan, "Sungguh besar kasih-Mu, Tuhan." Mardame ma ho parjolo dohot dirim. Dung i padame ma dirim dohot na humaliangmu, asa jumpa disi las ni roha. Boasa ingkon berubah? Parjolo sahali memang ingkon adong do aksi. Ndang sai holan ampun Tuhan. Patuduhon hita ma bukti minta ampun i. I ma na parjolo. Na paduahon, mardame ma hita dohot Debatanta, dohot Tuhanta i. Nian sasintongna agak aneh do molo nidok songon on. Sai hira na hea marmusu hita dohot Tuhanta i. Sai hira na hea tamusuhi Tuhanta i. Sesungguhnya memang benar kita sering memusuhi Tuhanta i. Alai anggo Tuhanta i ndang olo mamusuhi hita. Alai anggo Jesus i gok holong i tu hita. Ndang dung hea dia angkat perang dengan kita. Ndang hea dia menyatakan perang. Ndang hea ibana mengangkat senjata untuk kita. Na jotjot i ma olo hita di bagasan sengaja atau tidak sengaja mandao sian ibana, mansoadahon ibana. Alani molo nunga dame roham amang, molo nunga dame roham inang, disi ma boi ho padamehon dirim dohot Debatam. Jouonmu ma ibana dohot denggan. Ale Jesus Tuhan, ale Ama parasi ni roha, asi roham mida ahu. Na patoluhon, mari kita buat resolusi yang baru, tekad yang baru, rencana yang baru. Ai turpuk on mandok bahwa sasintongna penyerahan diri kita kepada Tuhan adalah dengan menyerah pada rancangan keselamatan. Ai dipatupa Debata do sangkap-sangkap na uli tu bangsona. I do asa nang di tonga-tonga ni bangso na tarbuang i didok ibana 70 taon, dung 70 taon ro ma ahu mangebati ho, dung i paluaonku ma ho, dung i hupaloas ho manjou ahu, molo tung dijou ho ahu. Dung i hupaloas ho pajumpang dohot ahu, molo sai dilului ho ahu. Itu luar biasa, itu janji yang luar biasa. Dan itu digenapi oleh Yesus, dia mengatakan, "Berbahagialah orang yang damai hatinya." Ya kan? Dan Yesus juga mengatakan, "Lului hamu ma, jumpangan do hamu." Molo sai dilului hamu di bagasan hasintongan, dipaloas Jesus i, hita pajumpang dohot ibana. Rancanganku adalah rancangan keselamatan. Alani patos resolusimu, rencanamu dohot Tuhanta i. Janganlah lebih mengandalkan pemikiranmu. Di na naeng martahi ho, tentu kita punya rencana, punya resolusi di tahun yang akan datang. Di taon na ro, songon on ma nian, songon on ma nian, songon on ma nian. Dung disusun ho i, dung tarencanahon i, tu dia do parjolo boanonmu? Gogom do naeng asangkononmu laho patupahon i? Daong. Sampaikanlah itu pertama ke hadapan Tuhan dan menyerahlah pada rancangannya. Rancangan Tuhan, rancangan keselamatan. Maka pesan terakhir dari nats ini adalah, mari menyerah kepada-Nya. Di bagasan penyerahan na tutu, masuk ma hita mangebati. Asa asi ma roha ni Tuhan i di tonga-tonganta sude, di sude hamu ruas ni huria, diloas ma hita mamongoti taon na imbaru di bagasan penyerahan diri dohot Tuhanta i. Ai memang partingkian taon nuaeng penuh dengan ketidakpastian. Yang pasti hanya Yesus. Ibana mandok, "Ahu do dalan i." Molo Ibana do na dalan i, molo Ibana do kepastian i, marilah datang kepada-Nya. Ai las do rohana manjou, mamereng hita. Lomo do rohana mambege tangiangta. Jala lomo do rohana mambege endenta. Bernyanyilah untuk kemuliaan Tuhan. Bersaksilah untuk kemuliaan Tuhan. Menyerahlah ke dalam tangan-Nya. Berubahlah, menyerahlah ke dalam tangan Tuhan, dan Dia begitu mengasihimu. Selamat menyongsong tahun na imbaru. Tuhan Yesus mengasihi. Amen. Mauliate Tuhan di asi ni roham. Nunga sahat tu hami barita na uli nasiam. Sasintongna ale Tuhan, dipangkulingi Ho bangso naung sangat pada puncak kejayaan. Sian bangso pilihan gabe bangsa yang terbuang. Alai ndang na mandok tadingkononmu. Tongtong do dihaholongi Ho. Dirubah Ho, dibaen Ho sada rencana na mansai bagas, balga. Laho paulihon muse, asa diboto bangso i manjou Ho, mangalului Ho, martangiang tu Ho. Alani i do naung sahat nang tu hami. Dipauli Ho hami, asa diajari Ho hami, manang di dia hami maringanan, hutangiangkon hami inganannami. Manang di dia hami marsaor di tongatonga ni parmingguonnami, hutangiangkon hurianami. Asa gok dame, las ni roha na sian Ho. Dao angka ungutungut, dao angka getegete, dao nang angka parsangkapsangkap na roa. Pasupasu sude huriam on. Asi roham. Amen. Marende ma hita laos tapapungu ma peleanta. Di ma hita. Huria ni Tuhanta, nunga dipapos rohanta marhite hatana, paboa sangkap hatuaon do sangkap na taringot tu hita, marganti pe taon, bulan dohot ari, anggo sangkap ni Debata ndang muba jala ndang mose. Antong marsitiopan ma hita tu hata ni Tuhanta. Sai togutogu ma hami Tuhan, tu dalan lomo ni roham, ai raphon Ho sonang do hami mardalan. Di bagasan pos ni roha dohot panghirimon tu Tuhanta, tadapothon ma taon 2022 na naeng basabasahonon ni Tuhanta di hita. Unang hamu mabiar jala unang manonditnondit. Haposi ma Debata na manjaga dohot na mangalinggomi hita, ai Ibana do siparmahan hita. Jala hita birubiru pinarmahanna. Ndang tagamon loasanna tarsulandit patmu, jala ndang nok mata ni sijaga ho. Tu Debata ma tongtong panghirimonta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na maolius. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hungkus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Bohai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi di hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita di tangiang na dipodahon Tuhan Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina mida ho. Jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Hundul ma hamu. Huria ni Tuhan Jesus, na tongon adong di tongatonga ni bagas joro on, Suang songon i nang sude hamu angka na hinaholongan na boi terhubung dohot hami marhite-hite live streaming manang dia pe hamu maringanan. Hami parhalado di huria HKBP Kebayoran Baru, pandita, parhalado rap dohot sude pelayan non partohonan, pasahathon tu tonga-tonganta selamat menyongsong tahun baru. Taingot ma annon di pukul 00 i, tagan so tapungka angka ulaon na asing di taon na imbaru. Jumolo ma hita martangiang. Jumolo ma tapasahat angka rencananta, angka programta, dirinta tu tangan ni Debata marhite-hite partangiangan ujung taon i. So tung lupa hita. I do joujou ni turpuk tu hita, menyerah tu tangan ni Debata. Sangkap hasonangan do sangkapna. Antong horas ma hita sudena.